Ваше Преосвященство, вы сегодня присутствовали на премьере фильма, который посвящен трагическим событиям геноцида армянского народа 1915 года. Практически прошло 100 лет, но раны эти остаются в сердцах не только людей, принадлежащих армянской диаспоре по всему миру, но и практически всем людям. Большинство стран признали и осудили геноцид Армении. Ваши впечатления и о фильме, и отношение к этому событию? Minu esimene emotsioon selle filmi vaatamise järel on suur tänutunne filmi produtsendile ja idee autoritele, kes oskasid selles suures traagilises ja sellises sündmuses, millel ei ole mingisugust vabandust, leida üles need naised teiste rahvaste hulgast, kes olid just kui päikese kiireks nendele inimestele, kes kannatasid. Ja selles filmis ei keskendutud mitte oma rahva traagikale filmi autorite poolt, vaid nendele missionäridele, kes siis nende rahvast aitasid. Ja see oli, mis mind pani imestama, et suudeti selles suures traagikas näha neid viite naist, kes siis püüdsid oma võimete kohaselt teisi aidata. В Эстонии присутствует достаточно большая армянская диаспора. Может быть, вы хотели бы что-то пожелать и нашим армянам, и, конечно, всем проживающим в Эстонии, всем жителям Эстонии? Ma tahan öelda Armeenia rahvaesindajatele, kes Eestis elavad, et nende ajalugu ja nende kristlik ajalugu teeb silmad ette kõikidele teistele rahvastele ja see pärand, mida armeenlased esimese kristliku rahvana või esimeste kristlike rahvaste hulgas kannavad, see on nii suur ja mahukas, et teistel peaks olema sealt väga palju õppida ja ma väga loodan ja väga tahan, et armeenlased oma pärandit oskaksid mitte ainult enesele hoida, vaid rohkem teistele jagada ja kuna ka Eestis on suur armeenlaste diaspora, siis mind väga huvitaks, kuidas jõuaks armeenlaste pärand ja just kristlik pärand ka eestlasteni, et ka nemad mõistaksid, et kristliku rahvana on meil midagi, mis meid kõiki ühendab ja hoolimata sellest, millise rahva esindajad me oleme või millist keelt me räägime, siis kristlik usk on see, mis ühendab kõiki rahvaid, kes Jumalasse usuvad. Ma väga tänan selle eest, et armeenlased oma pärandit alles hoiavad ja vahel palju paremini ja tugevamalt kui meie eestlased. Te olete eeskujuks meile.